Hello babsang ang nangno chailengta bazarni akwran dukhan phunukano. Khali akwran dukhan asukano toro akwran berma rok pura bazar khaksa. Ang tawai bukhak thang tongo bo toktui sungkha toktui se mothao 50 taka pu 50 taka bujani sa. Poultry toktui ang nahalia hamya rokon mon hunu. Ani sarano poultry toktui saria ke ko phunukana ang tebo. Awi yang khaksa siko ayang khaksa tebo tongko. Pura iyo akwran dukhan mang. Asukano akwran chai mano. Borok akwran rok saman bagui tebo rugrok maikana jotoni nogra sude borok haipo ruk sugwnang mang. Akwran rok angkha pailia yang tui nai guri faikha tamo paimai chano hinfaimai kasibo ang posun nongli angkha pailia. Pailaimai no hai brung chini borok chakma rok. Akwran mang khaksa pura akwran dukhan mang. Chini borok bo tongo chakma bo tongo phalnai uansa bo tongo omo khe hani manui rok. Ayang tai khaksa bwkhak hinkhe mukhutungma ang nogo sagui ko saruni ming sungkha esia bahan tormani. Chong ang video kolok khaiya ani mobile boni bagui ang teisa ulo khai phunuknai nongno achukno hambai.